di masa-masa pensiun, di masa tua muna, lam di pasu-pasu Tuhan, marite-hite, dilian hai pason do orang di pimikirion. Mertangnya kami asa anggiat tu aka are mangihut, bohita pajupang di bagasan hai pason do aljiroha, dirahut holong nasihat tuhata, terluwi ma dihamu, amang inang parhalado, nau pensiun, hami nau poso, sangat bangga salut di kaki pemuna, hami totong mangido, tuhamuna asotong buat kamu hami di tangyang muna, asabui hami akka situa junior boy sahatami diulahami tohonan nami jala di pasu-pasu debata. Jadi tong ma tujuan nyaro tutu mulai sian guru sekolah minggu, song leader nang multimedia, amang inang parhalado dohot keluarga nang songni amanami inanami parhalado nang pensiun. Sailam di pasu-pasu Tuhan mahita tujuan nyarion dina manguduti ari-aru ningelutan dan nilai tuhata tuhita saluhutna lam di pergugui mahita ditorangi manang soni aka pamikriota malutung ha soni PJP nihata sambutan nabu terpasahat tami tutong-tongata sailam di pasu-pasu debata mahita saluhutna atas nama panitia moldong hurang lebih diaka penyambutan nami manang pedi pangarirun nami tangyang mas tangyang mahita anggiat tu aka aring mangihut boy lam umuli udinggan patu pauta ima natal parhalado horas yalom marihita saluhutna. Maulia tema di amang Ketua Panitia Natal Tabegi Mamuse mewakili keluarga Parhalado kata sambutan sian amang ka simbolon di Pasahat Tamima Tikion. Salam. Selamat sore. Horas Maula Ateh di panitia Jalasat Tamima di Sudi Week kebetulan dihunjuk sebagai perwakilan dari keluarga Parhalado Tikion. Diamu amang padita nami, inang padita dohot bibil pro serta keluarga nadi hormatan nami. Soni keluarga besar Sintua na aktif dohot nang pensiun Maula Ateh di Tikion di Harorota di Siala Natal Parhalado HKBP Bandung Timur. Kami songon keluarga selalu mendukung aktivitas dari Situa saluhutna. Jala harapan nami tetap semangat sebagai pelayanan untuk Tuhan, meladong akan lebih hurang ruas, tetap semangat alana di semangat ido timbul keberanian berdedikasi tu debata jala pos rohamuna akan mangulahan nadenggan tetap do ditikina jaloonna perbuena sian debata pedek kata kami mewakili keluarga Parhalado mengucapkan selamat Hari Natal Parhalado HKBP Bandung Timur. Saya hipas-hipasma diberkati Tuhan Yesus, selamat melayani. Semoga bisa meningkatkan akap pelayanan di Huria, lau mewujudkan sesuai dohot kehendak di Tuhata. Jadi pedek dohonon, selamat Natal madihita saluhutna di Parhalado. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Maulia tema di amangka simbolon na mewakili keluargani Parhalado. Nuaing
Marende Mahita, buku ende nomor 580 sada, ayat sada dohotolu. Marhite-hite goarni de bata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, nama nopa langit dohot tanoon. Amen. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai, imana saur tu debata dimulanai. Siang hataido umbahen naman jadi jaladang adong nanggo sada sian naum jadi naso marhite siane di bagasan hataido hangoluan laos hangoluan ido panodang ni hajol maun namar sinodang do panodangi di bagasan naholom alaidang dijakon naholomi hehe do sada halak sinuru ni debata si Johannes do goarna. Sitidangi do ibana umbahen naro asa di hati dakon panondangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana dang apala ibana panondangi nama katidakon panondangi do tahe alai ngamandok ro ujui tu portibion panondang nasitongi nama nondangi nasa joma di portibion hiat do ibana jala marhite sian ibana do jadi portibion HP dang ditada portibion ibana narodo ibana manopo na di ibana hian gabedang dijakon akana di ibana alai manang piga nama jakon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak di debata nasida akana porsea di goarna
ima akan naso tubuh sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Rak mahita sude. Gade daging mahatai, jalan maringan di tonga-tongan hitaon. Jadi widahami mahasangaponna, imahasangapon diana nasasada sian amai. Gok asiroha dot hasitongan. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, naso marmula jala naso marpas sohotan. Debatana manotong rodi saliling nileling na. Asini roham sabingdo pasadahon hami. Sude parhalado HKBP Baduk Timur rap dohot keluarga. Songoni dohot akka parhalado nang purna bakti dohot keluarga. Songoni akka parhalado non tohonan. Marlas ni roha ditikion makalason hari hatu tubuh ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Marhite perayaan Natalon. Sailam pahis sama roha dohot tod dinami. Patuluson lomo ni roham di tonga-tonga ni huriam HKBP Baduk Timuron. Urupi jala pargogoi hami majakon. Hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluai. Amin. Nuaing hamuna akadongan saha persiaon tatangihon ma barita taringot tu panopaon dohot pangaramotion ni debata tu saluhut na tinopa omma liturgi na parjulo. Sada Musa sada ayat sada sampai tolu. Dimula-mulana di tepa di batama langit do tanoon. Dungi tarulang mata noi gabe hahulangan ma jala holom ma di atas langiti. Dungi mangariap-riap maton di debata sian atas ni aka aik.
dungi makuling ma debata ninna jadi maho natiur jadi natiur matutu. Nunga denggan natiuri di ida debata, jadi di bahen debata ma parsirangan ni natiur sian naholom, dungi di goar debata ma natiuri arian, goar ni naholomi borngin, dungi bot maari, torang maari muse, ima ari parjolo. Sada Musa sada ayat onom saharo di ayat 8. Dungi makuling musema di bata. Jadi maho hajak kajang di parsitongan ni aka aik. Bahen parsirangan ni aik tu aik. Jadi di pauli di bata mah hajak kajangi. Asa disirang aik akan aditoru ni hajak kajang. Sian aka aik akan adigijangi ni hajak kajangi. Gabe majadi masongoni. Dungi di goar di batama hajak kajangi langit. Dungi bok maari torang maari muse ima ari paduahon. Sada Musa sada ayat sia 110. Dungi ninna de batama marpungu mahamu aek akan aditoru ni langiti tu sada inganan asa tarida nama hiang gabi manjari ma songoni. Dungi di goar de batama mahiangi tano ia parpungan ni aka aek laut di goar. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu aka panodang di hajak kajang ni langiti. Bahen parsirangan ni arian sian borngin. Gabi tada pabuat titik ni padan. Dohot aka ari dohot aka taon. Jala gabe panodang akai di hajak kajang ni langiti asa dipatiur tanaon dungi majadi masongoni. Dungi di pauli de batama 2 panodang akan nabolon pangguruan ni arian dohot panodang na met pangguruan ni borngin rodi akabitang. Dungi di bahen de batama nasida tu hajak kajang ni langiti asa disodangi tanoon. Jala manggonggomi arian dohot borngin. Jala bahen parsirangan ni natiur sian nahulum. Dungi nungadenggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari paupaton. Sada Musa pidu sada ayat 26 sa 28. Dungi makuling mamuse dungi makuling muse madebata tolema ita topa majolma tumiru tupana rupana tudos tu pangalaota asa dirajai deke akana di laut dohot pidung akana di martonga-tonga langit dohot aka dorbia ro di sandok tanoon nang sude gulo-gulo akana marjijir di atas tanoon. Jadi di topa debata majolma tumiru rupana ditiruhon debata lau manopa ibana bawah dohot boru-boru nasida di topa. Sada Musa bidu sada ayat 20 lalu. Dugi di pas-pasu debata ma nasida nina debata ma tu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala goi hamu masando tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu deke akan di laut dot piduk akan martonga-tonga di langit rodi sude binatang akan majiri di atas tanoon. Pesalmen walu ayat 2 sahat rodi tolu. Ale Jehovah sigonggom hami mascai sangap do guarmu dilihat portibion dipati bulhodo hamuliomu rodi atas ni akka langit garisian pamangan ni akka danak dohot akka poso-poso dijadi hodo paranganmu alani akka mangaloho asa pau japon
musuh dohot sitahi sudol-sudol. Pasalmen walu ayat 4 dohot 5. Molo hutai liho langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohot bitangi tuaka pinaulim tunga hamanya jolmai ubahe pola ditaringauti roham ibana jala anak ni jolmai ubahe pola dia batiho. Pesalmen walu ayat 6. Humurang apala otik do ibana sian debata dilehon do alai ditali-tali hon ho muse hamuliaon dohot hamulateon hatongamon tu ibana. Pesalmen walu ayat 7 rodi 10. Di babakit hodo ibana gumonggom aka jadi-jadian ni tangamu sudi do tahe di patuduk ho tu ibana aka biru-biru dohot lebu sudi ro di binatang aka na di harangan pidong aka na di toru ni langit dohot aka deke di laut ro di sudi na mangisir di laut ale Jehovah si gom-gom hami masai sangabdo guarmu dilihat portibion. Pesalmen 10 ayat sada sahat rodi ayat 6. Ale Tuhan sai hodo haporusan nami marsundut-sundut tagan so tubuh dope akadolok jala tagan so adong dope di tubuhon tanoon dohot portibion nunga adong hian ho ale debata sian saleleng ni lelengna rodi saleleng ni lelengna sumuang do gabe orbuk jolmai di bahen ho dungi di dok ho muse mulak ma hamu ale jolma manusia ai sobokon sadari natuari naung salpudo na 1000 tahun ianggo di jolma jala songon sada gansi pajaga di borngin di ubang hodo nasida jadi mate manasida manugot nai nunga martubur diulahi songot duhut-duhut torang ari marbunga doi jala martubur hape bodari nai disabido jadi malos. Tolu Musa bidu 26 ayat tolu 1 molo marparange hamu di bagasan aka atoraku jala diradoti hamu aka tonaku dohot patupaon akai jadi lehonokku matu hamu udan ditiki halehetanna jala lehonon nitano ima guguna hau di ladang pelehonon nama marparbuena jadi tukma partanom muna sian tiki pardegean 1 tiki panapon di parbueni anggur butimu se tutiki panaburon jadi panganom muna ma sagu-sagu maradu busuran jala marsonang-sonang hamu maringan di tano munai jala bahinok kuma marhasonangan tanoi asa sonang hamu modom jeredang adong panonggoti nanggo sahalak jala ahu maniapon aka binatang narahat sian tanoi podangipe dang be jadi pasusa-susa tano munai ikon lelia muna do aka musumunai asa maragean nasida di adopan muna bahenon ni podangi. 5 Musa 26 ayat sada dohot 2. Ia dung masuk ho tu tano silehonon ni Jehovah di batam tuho bahen partalianmu dung disuluk ho tanoi laos maringat disi. Ikon buaton mudo masian patu manaon ni sadok
parbue ni tanoi na dapot ho siat tanomi naung nilehon ni Jehovah de batam tuho jala pamasuhon mudoi tu bagasan apang jala buanon mudoi tu inganan sipiliton ni Jehovah de batam bahen inganan di goarna. 5 Musa 26 ayat 3 sahat tu 4. Dungi ikotopotonmu malim di aka ari ujui. Jala dohononmu tu ibana. Napa botohon ma ahu sadarion di adopan ni Jehovah de batam. Naung masuk ahu tu tano naung ni warihon ni Jehovah hian tu aka opunami. Lehonon na tuhami. Dungi ikon buaton ni malimi ma hirangisian tanganmu. Jala peakonon na doi di adopan ni langgatan ni Jehovah de batam. Pasu-pasuon na maho di bagasan huta. Pasu-pasuan na huhut di ladang. Pasu-pasuan na parbuen ni bortiammi. Dohot parbuen ni tanomi. Pasu-pasuon na ma sinur akador biam. Lebum dohot biru-birum. Pasu-pasuon nama apangmu dohot pangudianmu. Pasu-pasuon nama holaho bongot. Jala pasu-pasuon nama holaho ruar.
Asai gogodo sibolis si pangagoi mangela-ela roha di jolma mabahen madabu jolma itu bagasan dosa songon parhalado partohonan dohot parhalado non partohonan hita di HKBP Badung Timuron tajamoton maderita unang madabu tu bagasan dosa atong gomos mahita mangalo ibana tabegema liturgi na paduahon. Sada Musa Tolu ayat sada dohot 2. Alai ulok donau bisuk sian nasa namanggul mit di ladang. Akana jinadihon ni debata Jahoba. Jadi didok mamandok boru-borui. Atahe tongodo didok debata. Naso jadi panganom muna sian saluhut. Hawak kana diporlakon. Dunginin na boru-borui ma madok uloki. Jadi do panganon nami sian parbuini hau akan diporlakon. Sada Musa Tolu ayat tolu 1:5. Alai anggo sian parbuini hau na di persitongan ni porlaki di dok debatado. Unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Dunginin na uloki mamadok boru-borui. Dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor mamata muna gabi doson debata hamu uboto na denggan doho naroa. Sada Musa Tolu ayat 10 sahat tu ayat 10 Dunginin nama madok boru-boru dunginin nama madok boru-borui gadda si tutuba henokku parnia hapamamu saliling gabe-gabe akko berni taononmu laho madubuho nanakkommu sinodukmu nama ihutanmu jala ibana mangarajaiho jala didok matu siadam ala ditangihon ho suarani jolmam gabe dipangan hosian hau nahupatikoni madok unang pangan siani ho naturukku matano on alaho porsuk ma ahpommu mangaton guguna saliling dingulum. Sada Musa Tolu ayat 10 walu dohot 10 sia. Patubuhonon namaho huhut diho akka duri-duri dohot duhut-duhut namar suga akka ikau rata niladangi nama panganonmu. Ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu pai mamulak ho gabetano pertubuhanmu hian ai tano doho jala tutano doho mulak sogot. Sada Musa Tolu ayat 22 saat 24. Dunginin na debata Jahoba ma idama nunga dusus sada sian hami si adami uboto nadinggan dohot naroa ope asa unang dirundukot tanganna mamutikon hut sian hau hanguluan jala dipangan gabi mangulu saliling-liling na. Jadi dipabali debata Jahoba ibana sian porlak Eden asa diula tano pembuatan nai. Jadi dilele masih adami jala dipaipahon akka kerubim tukan habisaran di porlak Eden marpodang si 2 baba marjimbur-jimbur asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Sada Musa 4 ayat 6 rodi welu. Dunginin na Jahoba mamadok sikain. Buasa tung pusu roham jala buasa rupi buhim. Desongonodo molo nadengga diulaho ima hadirgahon nibohi alai molo sodilaho nadenggan mangonggop dosai di labung pitu makalungu toko alai ikon ho mangarajaisa. Dungi makatai masikain dohot siabil angginai alai dung rodi hauma nasida hehe masikain dopak siabil angginai jala dibunuh ibana. Sada Musa 4 ayat 10 sada ro 12. Onpe gumodang matoruk kutuho asa tutanoi
na pangangang babana jumalo mudar ni anggim sian tangan mi. Molo di ulaho tano i dang belehononna guguna tuho. Mo pas opas jala mado ado namaho di tanoon. Sada Musa bindu onom ayat 3 dohot ayat 5 sahatu onom. Jadi ninna Jahobama dang be uhumon ni terdikku jolmai di haliluon nasida ai roha daging do ibana jala 120 tahun nama umurna. Alai dung di ida Jahoba nung ngalam deak haja haton ni jolma di tanoon jala sai najat nama sudi tubuh-tubuh dohot pikiran ni rohana sida ganub ari. Jadi disosoli Jahoba marohana alati nopanai jolma di tanoon jala lungun rohana. Sada Musa onom ayat 5:8. Dungi nina Jahoba ma ripas sonok kumasian tanoon jolma nahutopai rodi pinahanan naman cirir rodi pidong akan martonga-tonga langit ainunga husol-soli ainunga husol-soli alani hutopa nasida alai asido rohani Jahoba yanggo marnida sinoak. Musa 5 ayat 1 saat rodi ayat 3. Dungi di paluhut si Musa ma sadok halak Israel nin nama madok nasida. Tangihon ma ale Israel aturan dohut uhum akka sipawoku tu pinggol muna sadarion. Guruhon jala para teatehon hamuma akai laho patupahon. Nunga pola Jahoba debatatai mabahen padan tuhita di Horeb. Dada tu akka amata Jahoba mabahen padanon tuhita do. Tuhita on akka na dison waeng. Tuluhut hita akka na mangulu. 5 Musa 5 ayat 4 sahat rodi 5 pola adop bohini debata madok hata tuhita di atas dolok sian tonga-tonga ni api ahudo ujui jongjong di holak kolang ni Jahoba dohot hamu laho pahoton hamu hata ni Jahoba ay mabiar do anggo hamu maradopon api jala indang nakok hamu tu atas doloki jadi ninna iba nama. 5 Musa bidualu ayat 10 itu sahat rodi tu ayat 20. Asaunang dohonommu di bagasas roham. Gogokku sadiri dot huason itangakku mangomo diau hamoraonon. Ikop pai ngoti-ngoton ni roham tahe Jahoba de Batam. Ai ibana dona mangalihon gugu tuho mangomo aka artai. Asa pahotot padanna naung niwarihon na to aka upum. Songon na adar sadarion. Alai tung suralu paroham di Jahoba di Batam jala dihuton ho aka di batasi leban uhut mangului jala marsob batusi hati dakonokku hiam matuhamu sadarion ikom mago situ tuhamu songon bangso parbegu akan naung niago ni Jahoba maradopon hamu song-songoni hamu mago ala soritangion hamu suara ni Jahoba de Batamunai.
Job 30 ayat 16 sahat rodi tu ayat 10 sia. Alani mangalopat do ate-ateku di bagasan huhilala, nungatung ditakup aka ari pardangolaku au. Bornginai ditura do holi-holiku, hira dihisis hibuku huhilala, jaladang masohot panggirikna. Binahen ni panggagat ni sahitu, mau bado parsihuku hira paheaku, jala disokik rikoringi ahu songon parukungan ni baju-baju. Nunga disapaton ibana ahu tu bagasan gabo, gabe samak ahu tu orbuk dohot tu sirabun idaon. Yesaya 5 ayat 20 sahat tu 20 tolu. Marjea majolma akana mandok tu najat denggan doi. Jala tu nadenggan najat doi. Akan namambahen haholoman gabe hatorangan. Jala hatorangan gabe haholomon. Akan namambahen napaet gabe tonggi. Jala natonggi gabe paet. Marjea majolma akan nabisu di bagasan rohana. Jala maroha ibana di parbaga rohana. Marjea majolma akan nabegu manobur-nobur anggor, akan nabawa parhuaso manaor raru tusi inumon. Akan napatikos uhum tu parjahat ala sisip. Jala di padao hatigoran napina di partigor. Yeremia 10 ayat 5. Songonondo hatani Jahoba, marjea ma bawa na marhaposa tu jolma, manang tu bulun ni botohonna, gabe di pasurut rohana sian Jahoba. Yeremia 10 ayat 6. Songon halap perbahudung di tano nama hiang doibana, dang tagamon idaonna rona denggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongongnan di tano na asim na sohindulhon ni halak. Ende sian sidap ninna naoto ido di bagasan rohana dang adong debata jahat jala sogirdo nasida marpangalaho dang adong sibahen na dinggan. Manatat-natap do Jahoba sian banwa gijang paida-ida jolma manusia marnida manang na adong na maroha na uso-uso di debata. Hape tung saluhud do nasida sumurut. Tung sangedo nasida marroha mago. Dang adong sibahen na dinggan nanggo sahalak.
dang dipasobu debata jolmai lalap di bagasan dosa alai ditugudo tuhamu baun ni roha ai mula dorohani debata ala debata parasi roha doibana tapi gimana liturgi napa tuluhon. Sada Musawalu ayat 21 sahat 22. Jadi dung dianggo Jehoba uap ni hususi nina Jehoba ma di bagasan rohana dang beulah hukum manuroi tanoon ala jolmai ai najat do pikiran ni rohani jolma sian site hetehona jala dang be ulauku mangaro gehon nasana mengulu songona baheni onpe saleleng adong tanoon dang jadi manosohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot ari las ari logo dohot rondo ni arian dohot borngin. Sada Musasia ayat 10 tolu 110 pitu. Hali bitongaki nahubaheni diobun imatada ni padaku dohot tanoon. Ope molohu paro obun tu tanoon saitarida mah hali bitongani diobun. Jadi ingotoku mapadan nahubaheni tuhamu dohot tunasa namarhosa namangulu. Rodi sude namar daging paboa naso pamasoku be aek nasumari mangari pason nasa namar daging saibahenok kudo halibitongani tu obun asa hubereng ibana marningot padan saleleng lelengna binahen ni debata tunasa namar hosa namangolu tunasa namar daging nadi tanoon dungini na debatama tu sinoak on mata dani padan nahu pahot tunasa namar daging na di tanoon. Sada Musa 12 ayat 2 sahatu tolu. Hubayan peho gabe bangso nabolon jala pasu-pasu aku maho jala pabal gaulku goarmu asa gabe pasu-pasuho. Jala pasu-pasuoku akan nama masuho, jala toruoku akan nama mburaiho, jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho, saluhut aka bangsoni tanoon. 2 Musa 15 ayat 26. Jala di dogma, molo burju ditangihoko suarani Jehoba de batam, jala diulahoko natigor di rohana, jala dipinggolho akka patikna, jala diradotiho sude akka uhumna, dang pamasauku tuho nanggosa dasahit, akka nahu pamasa tumisir, ai au do Jehoba padaunim. 2 Musa 10 sia ayat 5 sahat rodi onom. Ope molo ditangihon hamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahu bahini, jadi hasiaku mahamu sianna sabangso aigok diau do liat pertibion majadi harajaon malim-malim mahamu diau jala bangso nabadia ima aka hata sidohonommu tuhalak Israel. 5 Musa pitu ayat pitu sahatro di ayat sia. Dada ala tumorop hamu sian akka bangso na asing umbaen dihaholongi Jehoba hamu jala dipilit hamu ai hamu do apala nau met-met sian nasa bangso tung sian holong ni rohani Jehoba do midahamu asa dipahot ibana huhut wari nong pola ni wari honna tua pumuna umbahen ditogihon Jehoba hamu ruar marhite sian tangan nagogo jala ditobus ho sian bagas parhatobanan sian si Firaun raja sian Mesir. Dibaeni tama ikon botomu Jehoba do debatam ibana do debatana sitong jalan nabonar na pasitong padan dohot asini rohat tuhalak akan nama kaholongi ibana
dohot tu akana mangaradoti tonana pola maribu-ribu sudut. Yesaya 40 ayat 10 sahatro di ayat 10 sia. Au naridara doti roham akapatiki jala dosun batang aek hasonangamu jala hati goramu dosun galubang ni laut jala dosun horsik di topi laut pinoparmu toropna jala akatubum songon rihit di topi ni batang aek dang tagamon ripur manang mago goarna maradoponau. Yesaya 54 ayat 7 walu do 10. Sata karisap lelengna hutadikon ho alai papungu-punguoku doho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon boiku satokin maradopon ho alai marhite-hite denggan basa saleleng-lelengna asiaku ho nina Jahoba si paluaho. Ai mutsat pe akadolok jalahu mutal akarobean alai anggo asi-asiku nasotu pamutsat sian ho jala pada ni hadameoku nasotu pahumordit nina Jahoba si asi iho. Panurang Jeremia 20 sia ayat 23 1-24. Ala naung binahena sida haotoon di Israel jala marmainan nasida doho jolma ni dongan nasida. Jala dihatahon hatasi pautoto marhitai goarhu nasa hutanahon itu nasida. Alai au dosi botosa jala siti dangisa nina Jahoba. Jala tusi semayai ni nehelami ikko dohononmu songonon. Andung tolu ayat 22 sahat 26. Asi-asi ni Jahoba sabing do umbahen so harusun siap hami aidang marpasohotan asi ni rohanai. Mulak rata doi tahe ganup sogot godang matutu habonaronmu. Jahoba do parjabaraku nina todiku dibaheni marhaposan tu ibana maau. Pardengan basa do Jahoba mida akan marhaposan tu ibana. Mida todi ni namangului ibana. Martua mamanang ise nahoho makelunguton hatuao ni Jahoba. Jonatolu ayat walu sahat 10. Ikon marulos hori jolma nang pinahan jala gogo ona be jauh-jauh tu debata jala ganup jolma mulak sian dalana nabi dohos sian hatu doson nani ulani tangan nasida ise umbotosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago hita. Jadi dung diida debata pambahena nasida namulaki nasida sian dala nasida akan naroai gabe disol-sol debata narohana taringot tuhamagoan na nilumba honona bahenona hian tunasida gabe dang saut di baen. Pasalmen 32 ayat sada 2 dohot walu. Ende si podaon sian si Daud. Martua manang ise naung sine saan pangalaosina naung hinungkupan dosana. Martua majolma ia dijujur Jahoba tu ibana hajahaton jaladang marpangalensem tondina di bagasan huparohai jala hupodai pe dop taringot tudalan sidalananmu
huiring-iring pe hodohot pamereng ni matangku. Korpar Haledo. Jongjong mahita manginang, tay dehom ma tulu ayat, tay uton ma permusik. Bye.
Hamu akka haholongan didok hatani debata di sada Yohanes bidu 2 ayat sada 1 ayat 2. Molotung adong manangise na mardosa adong do pangod dionata ima amai. Ima tuhata Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Atong sian nasa udu do cerep ni rohata. Tatopoti ma dosata tutuhatta pardengga basai.
hamu akadongan tajalo mahatani debata ojahan nilas ni rohatta makalason hatutubuni tuhatta Yesus ay songonodo holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hangoluan nasa leleng nileleng na di ibana hasangapom ma di debata na di gijang tajakon jala tahangoluhom ma hatani debata naong pinasahak na tuhita bahen hanguluotta tapatuduhom ma naong taulopon hasesaan ni dosata marhite na marsitutu hita mangedehon las maroham tuhattaro. Nunga di sesa debata saluhutna dosata ai dipatuduhod do tuhita holong ni rohana naso hasuhatani nuaing pe taparadema rohatta majakon barita panurirangon taringo tuha tutubuni tuhata Yesus si paluai tabigema liturgi na paopaton dang na meret tukot harajaon sian si Juda manang paruhuman sian holakolang ni pakna pay maro sisilo jalaibana do ihutonon ni akka bangso Tabatonon nama halodenai tubona ni hau anggur dohot anak ni halodena boru-boru turating ni hau anggur na denggan tap-tapon nama ulusna tu anggur jala tugota ni hau anggur sappe-sappena masa masugot di ujung ni aka ari hot disi di paojak dolok di bagas ni Jehovah di put aka dolok jala humisat sian aka rubean jadi marongoman matusi sude aka parbegu jala torop aka bangso madapot tontusi aka namadok betahita tanak koki madulok ni Jehovah tubagas ni debatani si Jakob asa dia jarhon tuhita akka dalatna jala merdalani hita di akka lapangna ai marharoroan sian Sion dosogot patiki jala sian Jerusalem hatani Jehovah. Jadi menguhum ma ibana di tonga-tonga ni akka parbegu jala toruana torop akka bangso jadi pato pahonon na nasida
podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen akka sasabi dangbe citahan ni bangso dopak bangso podangi jala dangbe guru honon nasida permusuhan bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panondang nabulun bisar dosada panodang diakana mangingani tano linggoman ni hamatean nunga di patorop ho bangsoi nunga de padiri ho di ibana halalas ni roha nabulun marlas ni roha nasida di jolo ni buhim songol las ni roha di gotilon songop parulupo-lupo di namarbagi tabat-taban. Yesaya sia ayat 5.6 ay nunga tubuh dihita sada poso-poso di leo do tuhita sada anak pape tua barana do sogot harajaon jala bahenon na guarna si partai halongangan si ulubalang ni debata ama saleleng ni deleng na raja ni hadameon bahen hagaganda ni harajao dot hadameon na somarujung di habangsa ni si David do di harajon nai pahotot do patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran olak ni onro di saleleng-leleng na hamuruhon ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Yesaya 52 ayat 10 rodi 15. Idama pistardo pambahenan ni naposoku tarhicat do ibana jala di patibo gabe timbul situtu do sogot. Ia songoni songgot ni roha ni torop halak bida ibana di bani na roha ni rupana di bahe tadina sia jolma hian rupana pe maradopo jolma. Songoni do urason na torop akka bangsa parbegu sogot. Hohombedo akka raja maradopon ibana. Ay halak na sodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak na sodung ubegesa ido mga tusi sogot. Ay si burdo ibana tubu songot tubur dia dopan ni bohina jala songot tunas siya tano na mahiyang dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaon na Yahwidahami ibana dangadong rupana ubahen si halomohoton ibana. Dileai jala di pasiding jolma do ibana bawa na somal mangae perdangolan dot sait ibana. Pola ditabunihon halak buhina maradopon ibana. Di bahel leana jadi dang pola hurajumi hami ibana. Yesaya 53 ayat 4 rodi 5. Tongod doa kasahita di ujung ibana jala kapardangolata di porsan alayang gorohata madok di batado mamicang mamukul do pasipal ibana. Hape alani pangalau siota ibana tertulang binahin ni haja hatota ibana mabugang ape tu ibana picak-picang perhitean ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum itahilala. Yesaya 60 di ayat 5. Hehe maho marsinodang maho ay naroma panodang jala hamulian ni Jehovah bicar di atasmu ay idama haholomo do makukupitan on jala lapon akabangso alay na bicar ni Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliaon na di atasmu jadi dapotonon ni akabangso parbigu panodangmu dot akaraja madapoto sinodang naong bicar diho patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida marongoman ro madapotoko aka anakmu rosyan na daw dot akaborum abing-abingon na iadung di daho na sida marroan si harma panailim jala hica jala lubang roham hilalaonmu iturun matu hamoraon ni laut dohot hinagok ni akaparbigu rotuho
di hari nasa sedai pajojongokku mamungse udung-udung sida bitna malohai jala poliokku parik akana bungbungi jala pajojongokku muse akana malohai jala poliokku doi suang songon diaka ari mula-mula. Asana sida manean pasi-pasi ni Edom, dohot saluhut bangso parbegu akan targoar tuguarhu. Ninna Jahoba napasauton songoni, idama narodo sugut aka ari, ninna Jahoba masih jaloan ma paninggala dohot panggotil pardege dohot panabur jadi manetek kon anggur akadolok jala bistat akadolok sudena. Tertanda do dewata di Juda tibullo warna di Israel di Jadiondo di Salem udung-udungna jala di Siondo ingananna di Sido di Ponggolhon aka sumbia apinisior rodi lobu-lobu podang dohot parhohas tuhamusuon sumangap jala marhamuliado hosian aka dolok panamunan. Mika bindu 4 ayat 1. Jadi masa masugut di ujung ni aka ari ojak madolok di joro ni Jahoba di pucu ni aka dolok jala humicap masian aka robean jadi marongo mama tu ibana aka bangso. Mika bidu 4 ayat 2 sahatu tulu. Jadi merdalan matorop bangso parbegu akka dohonon nasidama beta hitanakok tu dolok ni Jahoba doho tu joro ni debata ni si Jakob asa diajar ho tu hita akka dalanna jala mardalan hita di akka lapangna ay marharoroan sian siodo patiki jala hata ni Jahoba sian Jerusalem. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni torop aka bangso jala toruonna aka bangso bolon sahat rodi nadao. Jadi patopahon nasida ma podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen sasabi dang besi tahon ni bangso dopa bangso podang jala dang be guruhonan nasida ruhut ni hamusuon. Mika 5 ayat 1 dohot 2. Alai yang goho ale Betlehem Efrata mamet-met hu doho nian anggotung pola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan. Sian akka arinarobi saleleng-leleng na. Dibaheni pasahaton nama nasida sahat roditiki pangitubuan ni nama nubuhon jala mulak pasi-pasi ni aka haanggina tu aka anak ni Israel. Sakaria 2 ayat 10-12. Betahamu atong litun mahamu sian tano tukan utara nina Jahoba ay nunga hupasera kamu tu desa na opat ni langiti nina Jahoba. Beta atong alesion palua dirim ho ale namay solat di Tano Babil. Ay songonodo hata ni Jahoba sebaut naing marmulia ibana ubay disuru au tumopot bangso parbegu akan na martaban hamu na jolo ay manangise na majama hamu anak ni mata na jinamana disi. Sepanya tolu ayat 14 rodi 17. Maria-ria maho ale Borusion, marolop-olop maho ale Israel. Marlasni roha maho jala marolop-olop sian nasaroham ale Borusion.
nunga diucat Jehovah uhum natuho, nunga di siapon musum, ai Jehovah raja ni Israel do di tonga-tongami, dangbe idomu hinamago. Tiari nasa sadai dohonon ni halak matu Jerusalem, unak komabiar alesion, unang paleduk tangammu. Ai Jehovah de batamdo di tonga-tonga nami, ulu balang sileho tua ibana, marlas ni roha si tutu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana, marolopolop ibana mardonga puji-pujian midaho, imasahatna. Duduk timah Pokal Grup Sian Keluarga Situa HJ Situmorang. Tes. Ini aja lah sama aku lah. Ini.
sembah doho Odo rajaku Odo rajaku Ku sembah oh Tuhan Ku sembah oh Tuhan
ikon saut do sakap ni debata jala ikepatuluson na do baga-bagana marhite hatutubu ni anakna Jesus Kristus Tuhatai nuaeng pe tabigima barita taringot tu hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus tu portibion ima di liturgi palimahon. Yohanes sada ayat sada 1 ayat 5. Dimulanai nunga adong hatai jala saor tu debata do hatai jala debata do hatai. Ima nasaur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hatai do umbahen naman jadi jala dang adong nanggosada sian naung jadi naso marhite siane. Di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan ido panondang ni hajol maon namar sinondang do panondangi di bagasan naholom alai dang dijakon naholomii. Yohanes ada ayat 14 rodi ayat 16. Gabi daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma sangaponna. Ima sangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana ai ninnama. Odo ibana nahudoki. Narosian pudiku jumolo do ibana adong asau ai parjuluhiado ibana Ai sian hamoran na do sa luhut hitam manjalo ima asini rohan na somar na montok. Ianggo hatutubu ni Jesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai. Gabe-gabean do ibana sianto di porbadia. Adorang so masih padonohan dope nasida. Ala parohana bonar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana parokon nasida. Gabe ditahi rohamna nama naeng sirkonona songoni. Alai dina songoni dope tahini rohana di ida ma dinipina suru-suruan Tuhani nama doktu ibana. Joseph anak ni si Daud. Nangalang roham mangalap si Maria gabe dongamu saripe muse. Ay nasian to di parbadia do nanaeng tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus do goarna bahenomu. Ay paluaon na do bangso na sian akka dosa na sidabe. Buah-buah hatutubu ni Tuhan Yesus. Salpo 6 bulan disuruh debatama par di surgo Gabariel tu Nazaret. Ima sadahuta di luat Galilea. Manopot sada anak boru, orwan ni sada bawa na margoar Joseph. Nasian peparan ni si Daud, si Maria do goarna. Lahoma masuhi jabui ninna, tabi diho na niasian. Didongani Tuhani maho. Alai tarsonggo do nasida umbege hatai, ninna rohana do, parsatabian dia doi ulaning. Jala didok suru-suruan ima tunasida unang homa biar ale Maria ay dapotan asin roha doho di debata gabi-gabian maho tubuhan anak maho Jesus ma bahenom mu goarna balgama ibana muse goarod do ibana anak nina tumibul lehonon ni Tuhan debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do poparani si Jacob sa liling-liling na. Jala dang marhaujungan harajaon nay.
Didok si Maria mama dok seru-seruan nai songo dia ma pangalahoni ai so adong hutanda bawa. Jadi dia lusi seru-seruani mana sida songgopan ni to di perbadia maho jada linggoman ni hagogo ani tu natumi buli doho alani i inabadia dohonon natubui anak ni debata. Lukas sada ayat 46 sahatu 40 gabe didok si Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani Maria ria do terdiku mida debata si palua ahu ai ditatap doha etehoni naposonaon parhatuaon ma ahu olat nion mersudut-sudut. Lukas sada ayat 40 sia 1 ayat 50. Ai habal gaudo dibahet pargogoi tuahu nabadia do guarnai. Ai marsudu-sudu do asini rohana mida akka namak kabiari ibana. Hagogodo diula tanganai di pasyarakot do akan nagijang maroha. Akan nagogo di paijur do sian habang sana sida. Di papakit do aka namemet. Nadenggan di pamasuk ibana tu aka namale. Jala aka nalubian hian rumardo di Palau. Di painui nudo Israel naposonai marningot asini rohanai mangihuton bagabagana tu akka oputta tu si Abraham dohot tu poparanna. Lukas 2 ayat sada dohot onom 1 ayat 7. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Jadi dina di sini nasida gokma arini hangoluanna. Di tubuhon ma anak buah bajuna di borhosma di peyakkon ma tu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat sia 1 rori 10 sada. Jadi dapoton sada suruh-suruhan manasida jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida kay mabiar situtuma. Alay di dok suruh-suruhan ima tu nasida. Unang mabiar hamu ay barita halas ni rohago dang do buat tuhamu pasaulian ni sadok bangsoi. Anang tuburo di hamu sawar nginon di hutan ni si Daud si baluai ima Kristus Tuhani. On ma partengadan di hamuna poso-poso do di dapotono muna nawinos hos peak di panggagatan jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua ginjang dipuji manasida debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon mari di batanda di gijang dame madi tanoon dia kajolma halomuani. Lukas 2 ayat 15. Jala dinalawi aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang marsipat doho nama aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida mana masaon napi naboton ni Tuhani tuhita. Lukas 2 ayat 10. Jadi hatok manasida laho tusi gabe jupak sama si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung di hatahon tu nasida taringot tu dakdanaki. Jadi sudena umbegesa longang bedo siala nahina tahoni aka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula do aka parmahan di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasudena di begena jalan na di danasida. Songon nang dihatahon itu nasida.
Dada ahobe na mangolui noeng. Kristus do mangolu di bagasan ahu. Ia mangolu pe ahu noeng di bagasan daging, mangolu marhite-hite haporsiaud di anak ni debata nama kaholongi ahu. Jalan na mangalehod dirina humok kopau. Aidang adong ditambai akan namar sangapi agia ahu nama hian manang ise nasida najolo dang mahua idiau dada si ida bohini jolma yang gode bata. Dita F. Hutagaol, Amang Situa SM Sigalingging, Amang Situa G. Amang Situa M. Nabi Dupulu, Inang Situa TEN Boru Sinaga, Amang Situa E. Simajutak, Inang Nyonya Sinaga Boru Lipong.
Vokal grup panitia.
Nunga tubuh Tuhan Yesus patupa hangoluata. Nama ngulado ibana di portibion mangaramoti huhut madongani hita di akka si ulauta. Atong tapahot ma haporsiota di Tuhan Yesus jala tahti dakon ma goarna dilihat portibion. Omma liturgi napa onopon. Yohanes sada ayat 20 sia 1 20 sada. Torang ni arinai di idasi Yohanes ma Yesus rotusi, jadi di dogma oddo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion. Ibanado nahudoki sian pudik kuro sada halak, naung jumulo adong asa au, ai parjolo hian do ibana. Au pe dang hutada ibana, alai asat tadap ibana di halak Israel, umbayan naro au mendidihon aek. Matius tolu ayat 10 tolu 1 10 pitu. Ujui maro Yesus yang Galilea tu batang aek Jordan. Laho dipadidihon ibana tu si Johannes. Alai manjua do si Johannes di dokma. Ahu donian patut didionmu. Hape horo mandapotonau. Alai di dok Yesus mamandok ibana. Songoni majolo ay tamado pat tapajongjong nasa hatigoran dungi diolay maibana. Asadung tardi di Yesus pitor hehe maibana sian aeki jala mukap malangit jala tarida mamijur tondini debata songon darapati sumonggopi ibana. Laos makuling masuara sian gijang di dokma ondo anakku haholongaki halamuan ni rohaku do ibana. Matius 4 ayat 8 saat sabda. Dungi diulai si bolisima mana tu pursu didolok na timbo si tutu. Di patuduh matu ibana nasa rajaun di portibion ro di hasangaponna. Dungi ni nama mandok ibana. Saluhut nai lehonoku do tuho molo oloho marsomba tuau. Dungi di dok Yesus mamandok ibana. Lau maneho bolis di dok surat do. Tuhan debatam dos bonmu sasada sado sioloanmu. Dungi di tadikon si bolisima ibana. Jadi Roma akapar di surgo marhobasi di ibana. Matius 4 ayat 20 tolus 1 ayat 25. Dungi didalani ibana masadok luat Galilea lau mengajari di akka parguruan. Mamaritahon harajoni huhut pamalum nasasahit dohot naniain ni halak nadisi. Jadi terbarita ma ibana ro diliata no Siria pola di pabuan halak tujolona nasa nahasitan. Akka parsait naragam dohot akka hasonggopan ni akka sibolis dohot akka nasolpot bulanon ro di akka nasarion. Gabe di pamalu manasida saluhutna. Jadi masa torop mahalak mahangihuton ibana akan sian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dohot sian luat na di baribani aik Jordan. Matius bin 26 ayat sia sahat 10 tolu. Martua masih bain dame, ai goaron dona sida anak ni debata. Martua mana pina buru-buru ni halak ala ni hati goran, ai dinasida doha rajaon bandua gijangi. Martua mahamu, molo di cahaya halak kamu, manang di parburu-buru, manang di patubu-tubu ragam ni hata naroa, naso tutu, dompak mahamu ala ini au. Las marohamuna jala marolopolop, ai godang do umpamuna di bandua gijangi, ai songoni do di parburu-buru akapanurirang na jumolo sian hamu. Hamu do sira di tanoon, alai molo tung gabe hambar sirai, aha mabayanon pat Simon. Dang tung nahasia bei, si bolok kononon nama tu balian, asa didegei halak. Lukas bindu 4 ayat 10 pitu 1 10 sia. Gabe dilehon matu ibana pustaha ni panurirang si Jesaya. Diukap mai jadi dapot mata nama natar surat songonon. Songgop do tuau tondi ni Tuhani, ai dimiahi doau, mamboan barita nauli tu akan napogos. Disuruh doau mamaritahon tu akan natar hurung asa malua. Tu akan nama pitung
asa marnida, paluahon akan naginosa gosa, mamaritahon tahun parasi ni rohani Tuhani. Yohanes bidu 8 ayat 12. Dungi diulahi Yesus Muse majamitai nasida, nin nama audo panondang ni portibion. Nasatu pamardalan di naholom na mangihuton au. Di mana dotahe panondang hangoluan. Yohanes bindu 8 ayat sia ayat 10 sada dohot ayat 14. Alai umbegei laobe mana sida sada-sada pinicang ni panggora ni rohanabe. Jumolo ma akka situai gabe tinggal maholan Yesus akup ni boru-borui na jojong disi. Jadi nin nama dang adong Tuhan dungi didok Yesus matu ibana aupe dang uhumokuho lahu maho unang beho mardosa tujoloanon. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida sitong do panindang yaku nang dirikupe huhatid dakon ay huboto do haroroaku dohot sitopotoku dang diboto hamu haroroaku manang sitopotoku be. Markus 8 ayat 34 sampai 35. Laus di jawuma natoropi rap dohot seseana di dokma tu nasida nasa nagiot manghiuton a tuadohon madirina dituhuk masilang na tu ibanai dihiuton ma au aina naing paluahon hosana mangagohosad do alaina agoan hosa alani ahu dot alani barita nauli ido paluahosa. Matius bindu 25 ayat 34 dohot 40. Dungi dohonon ni raja yima tu akka nasyamunai romahamu akka pinasupasuni damang tean hamu ma harajoni na pinature di hamu sian ha ojak ni tanoon. Dungi alusan ni raja yima nasida situtu do nahodok on tuhamu nasa nabi nahenmu na tu sada sian anggiku akan amet meton na tu ahudo dibahen hamu. Matius bindu 28 ayat 10 sahatu ayat 20. Dungi didapoton Yesus ma nasida didokma nunga sahatu au nasa huaso ni na di banua gijang dohot na di tanoon. Lau mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohot tondi parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasa hatanaung hupatikon tuamu. Ai idama saina donganakku dohamu ganupari rasi rasa roajal ni hasianganon. Markus bindu 10 sada ayat 15 dohot 16. Dungi sahat manasida tu hota Jerusalem. Jadi dibongoti ma bagas joroi manigor dipabali ma akan namang gadis dohot na manuhori di joroi. Ditunggali koma mejani akka panukari ro dibakuni akka si gadis darapati. Dang dilowas boluson ni namar siboanan bagas joroi.
hamuna akadongan saha porsiaon tapatudu homa naung tajakon hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus marhite ngolu nai baru tapi gema liturgi na papitu. Matius bidu 5 ayat 1 ayat 5. Mertua mana pogos tondi ay dinasida do harajaon banua gejange. Mertua mana marsak roha ay siapulo do nasida. Mertua mana lambok marroha ay tanon nasida do tadoon. Ayat onom dohot pitu. Martua ma na mauas malayamida hati goran ay si pabusuro do nasida. Martua ma na asiroha ay sia-sia do nasida. Matius pitu ayat pitu dohot walu. Pangido hamu ma saena lehonon nado tuhamu. Lului hamu ma saena jupangan nado hamu. Tutuki hamu ma saena ukapon nado di hamu. Ai saina majalo do nasa namangido. Saina jupangat do na mangalului. Saina ukapot do dina manuktuhi. Matius pitu ayat 12 dohot 13. Saluhutna pinangido ni rohamuna si baheron ni halak tuhamu ima bain hamu tunasida ai ido pamusaton ni patik ro dihatani akka panorirang bongoti hamu ma harbangan nagok goti ai ruak do harbangan jala labas do dalat tuhamagoan jala torop do akka nabongot sian i. Matius pitu ayat 14. Alai nahopit do ia harbangan, jala gogot do dohot dalan natu hangoluan, jala otik do halak jupangani. Yohanes 14 ayat 1 dohot ayat 2. Unang mabonsa rohamuna porsea mahamu di debata. Jala porsea mahamu di ahu. Torop do inganan di bagas ni damang. Outsoi donok kumatuhamu. Nalaho do ahu mangarade inganan di hamu. Yohanes 14 ayat 3. Jalalaho peau mangarade inganan di hamu, sai mulak doau mangalap hamu, asarap hamu dohot au. Yohanes bidu 10 ayat 1 dohot ayat 2. Dilubahon Tuhan Yesus harorni pangalileon. Asa unang targasi pamu ubahen na hutahatahon akka hata odeng tuhamu. Pabalion nasida do hamu sian huria. Naromatikina gabe songon nama mele dewatado nama Musa hamu anggo di rohana. Yohanes 16 ayat 3 sampai 4a. Songonido di bahen nasida, ala soditada nasida nang amai nang au. Alai hupaboa amai hian tuhamu. Asa dingot hamu di hasogot nai nang huhatahoni tuhamu. Roma sada ayat 10. Aidang nahu hailahon barita na ulii. Ay hagugon ni debatado i paluahon nasa na porsea. Halak Yahudi jumolo. Tungi dohot do halak Junani. Roma sada ayat 17. Ay dipapatar do disi hati goran ni debata
nasian haporsiaon ta tu haporsiaon, hobar tu na tarsuratian, na mangolu do por partigori hinorhon ni haporsiaon na. Roma 5 ayat 3 1 ayat 6. Alai lumobi sianido pe ay itahalasod do ng akka haporsuhon ala taboto dihorhon haporsuhonido habang ito ni roha jala dihorhon habang ito ni roha ido hatawon jala hatawonido makorhon pakirimon alai dang namurak kita bahenon ni pakirimoni ala nunga diusehon tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhite-hite to di perbadia naung nilehon na itu hita ayuju na parir do hita disima tongon mate Kristus humokop akka parjahat. 2 Korin 4 ayat 10 onom sahatu 10 elu. Dibaheni dang marnalo jahami ay lam tuburuk na pe hajol maon nami pardurui anggo perbagasani ari-ari do di pay baru ay haporsuhon mi na martiki jala nanaing porsanon ido patupaon dihami hasangapon na sumurung na lumobi hamulyaon na nasaleleng nileleng na ala hutailihon hami nasotaridai datung nataridai ay parsatok kinado nataridai alay namanotong rodi sa leleng nileleng na do naso taridai. Efesus 4 ayat 20 sia 1:30. Unang maruar hata na busuk sian pamangan muna. Naeng mana denggan na tao padenggaton na humurang. Asa dapotan uli na ubegesa. Jala unang ma arsahi hamu ton di parbadia ni debata. Naung di sahapon tu hamu tu ari haluaon nai. Efesus 4 ayat 31 1:32. Dao masya kamu nasariting ni roha dohot muruk dohot rimas nang hata songgak-songgak dohot icak-icak songoni nasa hajahaton alai gebena basar mahamu sama hamu akka para si roha masih saan dosa mahamu songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Filipi 2 ayat 1-4. Molo tungadong apo-apo marhite-hite Kristus dohot soso-soso holong ni roha dohot persaoran ni todi nang taluk dohot asin ni roha. Gohi hamuma halalas ni rohakon sada maroha parohahon hamu sada haholongon muna saroha sapikiran mahamu ma unang mardikadikan manang marhasangapon narumar alai si antoruk ni rohamu nabema rajumi hamu dongamuna sumurung sian rohamuna unang narikot di hamu be matahok kamu dohot ma didongam muna. Heber 10 ayat 1-1. Manotong ma holong ni roha didongan. Unang malangguson hamu pertamueon ay marhite siani hiado ditamuai halak akka surusuruan sopa motoanna. Ingot hamu ma akka natarhurung songon narap tarhurung songoni akan na tumao na porsuk ay doho dohamu di bagasan daging.
2 Timotius 2 ayat 1. Ope aleanaha margogo maho marhite-hite asini roha ni Kristus Yesus. Jadi nabi degem sian au di adopan ni torop sitidangi ima pasat tu halak haposan akan tahu mengajari na asing. 2 Timotius 2 ayat 3-4. Gabedongan manaon hapersuhon maho songon parangan nadenggan di Kristus Yesus. Dang olo alit parporang tu akka ulaon pandaraman asa halomuan ibana di namarsuru ibana. Di parade debatado upa nahot di halak na porsea, ima hangoluan nasaleleng nilelengna, marhite nalam tapadenggan pakobasiota di tonga-tonga ni Huriana HKBP Resort Badung Timuron. Tapatuduhom ma dirita parhalado nadenggan roha hobar tu pajuwonna tu hitabe, tapi gema liturgi na pawaluhon. Pasalmen 16 ayat 7 sahatusia. Pujiokku ma Jehova nama mudayau. Tikiborngipe diajar-ajari rohaku doau. Sai toktong do dijolokku Jehova dang ganggu rohaku ai jongjong do ibana di sabola kanatku. Las do rohaku masailas situ do rohaku jala dame do ngoluku. Pesalmen 16 ayat 10 sahatu 10 sada. Aidang pasobuomu au di kuburan, dang pasobuonmu naposom na setia tinggal di bagasan tanoman. Di patuduhodo tuau dalan hangoluan, marlas ni rohasi tutu doau alamolomodo roham mangidaau. Jala sonang do rohaku saleleng ni lelengna ala di sabola kananmu doau. Hesekiel 34 ayat 10 sada 112. Ai songonodo hatani Tuhan Jehova. Idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jala lulu aku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana.
Suak songoni au mangalului biru-biru kusogot. Jala paluokku nasida sia saluhut inganan perserahan nasidai. Uju diari obun dohot hahulomon maripotipot. Hesekiel 34 ayat 10 tolu. Jala ahu manohyur nasida ruar sian aka bangso dohot papunguhon nasida sian aka luar. Asa hubuan nasida mulak tutanon nasidai. Laos ahu marmahan nasida di atas ni aka dolok Israel. Di bagasan aka rura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Yohanes 17 ayat 20 sada. Asa sada nasida saluhutna songon ho aliamang di bagasan ahu jala ahu di bagasan ho. Songoni manang nasida di bagasan hita. Asa porsea portibion ho marsuru ahu. Yohanes 17 ayat 22 sahat 20 tolu. Nunga hulehon tunasida hasangapon nadilehon mituau. Asa sada nasida songon hita nasada rohai. Au ma di bagasan nasida jalaho di bagasan au. Asa sundenggan hasadaon nasida gabe di boto pertibion ho marsuru au. Jala holong roham dinasida songon holong ni roham diau. 2 Korintus bidu onom ayat sada tabba opat sahat rodi ayat onom. Namang apoy dohami akadonga pangula asa unang magopo pajalo muna di asini rohani debata. Di nasaluhut hupatuduhon hami diri nami songon akan aposo ni debata. Di bagasan habengetod godang, di bagasan akaporsuhon, hasusan dohot hagugutan. Di nahona pukul, di nahona tarhurung, di bagasan haguturon, di halojaon, di nama karnimata, di papuasaon, di bagasan atau mangon, di bagasan abotaron labas ni roha dohot habasaon di bagasan to di parbadia di bagasan holong ni roha nasomar pangasi. Kolose tolu ayat 5 sahatrodi ayat 7. Atong bunuh hamuma ruas muna akan ditanoon. Permainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap naroa rodi pangahution ima pardebataon naleban alani akkaido lalu rimas ni debata diulahuk kamu do akkai na jolo tagan di bagasani ngolumuna. Kolose tolu ayat 8 sahatu sia. Alai yang gonuaeng blokon hamu ma salu nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata barang sian pamangan muna. Unang ma marsigabusan hamu ainunga di tanggal hamu jolma naburuki rap dohot akka parulaonna. Sada Tesalonika 4 ayat 12 1 10 tolu. Anggiat maradat mahamu idaon di akka na di balian unang pola marhabahon sian halak alai naeng matakas botoon muna ale akka dongan taringot tu akka naung mondingi asa unang marsakamu songon akka na leban naso makar kirimon. Sada Tesalonika 4 ayat 14 sahatrodi ayat 15. Ay mulu persea hita naung mate Jesus dohot hehe sadok togi holoni debatado rapdo Jesus nang akan nang moding marhite-hite ibana. Ay hatani Tuhanido
nahupasat hamin waik Tuhamu. Ai manguli pehita akanamian rodi haroroni Tuhani datuk sumuruk kita sian nasida naung moddingi. Sada Timotius tolu ayat sada 1 ayat tolu. Hata haposandon ulau nadenggando pinangidoni mangalului hasit tuaon. Di bahini unang maadong dapat si surahan di situa. Harajaan isada boru-boru maibana marpagotik maroha marpatunon nalas roha martamue namalo mengajari. Unang masih sobur tuak, unang pangalisingi alai nalambok pardame jala si impolan di perak. Sada Timotius bidu tolu ayat 4 sahatu ayat 5. Namalo mangarajai dongan nasabagas para nakon siolui ajar mardongan sadok hahormaton. Ai molo sudiboto mangarajai isini bagasna tung songod dia ma pature tureonna huriani debata. Sada Timoteus bidutolu ayat 6 1 ayat 7. Unang mahalak naim baru masuk anang gabi gijang rohana. Jala madabu maon tu bagasan uhum ni si bolisi. Iko denggando baritana dihalakna di balian. Asa unang ibana madabu tu bagasan pangit cahyon dot sambil ni si bolisi. Sada Petrus 5 ayat 2. Parmahani hamuma bunguan di debata nadi hamu. Una songan pinaksa sianias niroha mamangiutor debata. Unang alani pangomoan heilaon siarikot niroha ma. Sada Petrus 5 ayat 3. Unang masongon akan na mamaksa na torop, alay gabi tiruan mahamu di akan na pinagmahan. Sada Petrus 5 ayat 4. Moloi jaloon muna matupal hasangapon nasora malosi. Ia dung gabe patar parmahanan na bolone. Pesalmen 37 ayat 27. Sumurut baho sian najati jala ulahon na dinggan asa maringana ko saliling-lilingda. Pesalmen 37 ayat 37. Say matahon nalidangi jala bereng natigori. Ay say hadameodo ujung ni halak si songoni. Yohanes 10 ayat 10 sada saharodi ayat 10 tulu. Parmahan nading gaddo angguau disiahop parmahan nading ganido hosana humopop akka biru-biruna. Alai anggo nani upaan naso parmahan si tutu naso mapuna biru-birui di dia pero babiat ditadik kodo biru-birui laho mapurus. Gabi di soro babiatima biru-birui zala di parserakon. Ai sipangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui. Yohanes 10 ayat 14 1-15. Audo parmahan nadenggan hutadado akab nadiau jala ditada nasida doau. Songon amai natumada au jala au tumada amai. Jala husiaon do hosaku humoko biru-birui. Matius 20 ayat 10 sahatu 20. Jadi dung idida nasida ibana disomba maibana alai naganggu do rohani nadeba dung i didapot ton Yesus manasida di dokma nung asahatu au nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Laho mahamu podai hamuma saluhut bangso didi hamuma nasida tu bagasan goar ni ama anak doton di parbadia laos ajari hamuma nasida mangaroti nasahata
nau hupatikon Tuhamu. Ai idama saina dongan aku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajalni hasianganon. Buti masatna. Vokal grup sesi shading. Kita surat Kristus.
tarasa molongi dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluna. Wah, ngamali hamu. Ayo ngajam welu ni. Manang nang wado-wado do. Jadi mau lihat teman itu hata di persauratan di bagasan tikion napatol hasok kita Allaho mar pesta Natal ima pesta Natal ni parhalado atani di bata dihita di bagasan bornginon dienet sian Lukas 2 ayat 15 songonoma hatani di batang jala dinalaui aka suruh-suruhani sian nasida dopak gijang masih pado hama aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tuhita disido sahatna urian itu hata tema di minggu di bagasan perayaan Natalon beta hita tu Betlehem ahama nanaing dohonon ni padohanot tu hita di pesta Natal tadi bagasan Botarium damang do dainang sonang wadok-wadok kita dok ko maju tu labung mi beta hita tu Betlehem tu labung mi dokon tu labung mi do beta hita tu Betlehem mi maju unang tua ber kamu tu labung mi do beta hita tu Betlehem mi to ni do akadongan mariti-hiti padohanon padohan ni suruh-suruhani tu parmahani nunga tubu di hamu sada poso-poso sipalua hamu ido barita na pinasahat ni suruh-suruhani tu parmahani selani bingung nasida barita ahadon songot dia do nama saon ido rohani parmahani aleta ida ma hamuna amanami inanami parhalado rabdohot keluarga ni huriata di bagasan tikion nanaing dohonon ni hata ni debata tu hita ima naing manogihok kita asabarani dohita melangkah songon parhalado, songon parhobas, songon najinau ni dewata. Berani melangkah. Di dalam iman, di dalam percaya akan janji Tuhan yang sudah Tuhan katakan dalam hidupmu. Semua kita adalah orang yang dipanggil Tuhan. Tuhan bersuara kepada kita, memanggil kita, memilih kita. Sekarang bagaimana kita menjadi orang panggilan itu? Apakah kita berani melangkah ke depan dengan percaya kepada Tuhan? Pos rohata tu dibata di bagasan pakirimon, dohot di bagasan hapor siautai na donganan yang dibata, na pasautun ni dibata. Panguripion na to hita. Gurang gupi, parhalado na sobarani melangkah, mangasahon,
pakirimonna, mangasahon haporsiaonna, na niurupan ni dewata imana anon. Masih banyak, masih. Untuk itu Natal ini mari kita pergunakan sebagai momentum. Bukan hanya sebagai seremonial. Tapi jadikan ini momentum bagi dirimu untuk berani melangkah ke depan sesuai dengan panggilanmu sebagai perhalado, pelayan Tuhan di tengah-tengah gerejanya. Parmahani barani nang pe bingung na sida ale porsinya di bagasan ha porsiaonna di bagasan pakirimon na tu di bata beta hita tu bele itu gihud dongan na. Karena apa? Inilah yang dijanjikan Tuhan. Mereka percaya, mereka mengimani bahwa Tuhan ketika berjanji dan berkata akan Tuhan tepati dalam hidup kita. Sonari bohahita, songon parhalado na jinou ni di bata. Barani dohita malangka, mangasahon. Hapor siauta, na porsero hita urupan ni debata hita dinalaho mangulakon hapar haladotai iko porsea ikut di bagasan pakirimon tu debata urupan ni debata sama seperti para gembala itu berani melangkah beta hita tu Betlehem. Na mangihut damang do dainang akadong aku parhalado marhite-hite huta Betlehemi mulutaya edihon naking pamet metu doho Betlehem. Memang kota kecil, tapi apa yang harus kita lihat, apa yang harus kita imani dari kota Betlehem itu, di kota itulah tempat lahirnya harapan baru. Di Betlehem sorang, di Betlehem inganan ni pakirimon na mangului, pakirimon na ibarui dia akan aporsia. Melalui Kristus Yesus. Sialani do di marhite-hite Natal tahun ikon boy do hita para dihontiki laho pai baruhon pakirimota laho pai baruhon pos ni rohata tu di bata perbaharui pengharapanmu, perbaharui keyakinanmu kepada Tuhan. Dengan cara apa? Dengan tidak lagi hanya berkata aku hidup dalam pengharapan, aku hidup dalam keyakinan, tapi tindakan kita jauh dari pengharapan dan jauh dari keyakinan. Odo bari tatu hita jamuna damang do dainang di tikibor hat parmahani tuhuta Betlehem dapot nasidama Yesus dipanggagatani. Marite-hite turpukon hatani debata tuhita di bagasan tikyon. Roma ho tu Yesusi dapot toma Yesusi tuhami di bagasan hapor siaumu dohot di bagasan lasni roha. Datang kepada Yesus di dalam iman dan sukacita. Ido na digoparhon di parmahani rona sida di bagasan hapor siaona jala di bagasan lasni roha na sida pajupang. Dan di bagasan ungut-ungut Maria iya nasida dung pajupang dohot Yesusi naung sorangi.
boha hita. Las dorham nuaing. Las dorham nuaing. Wih. Gitu. Kenapa ragu-ragu? Roho madapoto Yesus nang tubui di bagasan haporsiaon dohot las ni roha, las dorham naing. Itu 200 salak kita. Song ini mas suarana kan? Odo. Manang sejauh naki ngamarungut-ungut. Rodan segala macam kan itu. Marua do paraladon marnatalion nena muse. Las maroham tuhataro holan ede dungi bohado oh mamuse nian las doroha mulari natal alai saya dong mamuse tubuh di bagas rohana bohado muse ngaro muse natal inna muse. Jadi mari hati-hati di mata di bagasan tikio tu hita Tuhamu damang do dainang dong aku parhalado namar hobas di tengah-tengah ni huriaon Roma hita tu Jesusi naung sorangi di bagasan ha porsiota ai porsia do hita urupan ni ibana do hita laho marhaladoi jalan di bagasan ha porsiaon do pakirimoni mahita marlas ni roha di hatu tubuh ni tuhatai. Jadi du hita selalu na damong do dainang tergejang do raba. Tada biamo. Iya. Mau lihat mau mulutahan. Damang do dainang namangi hutu hita barita na ulion nang maddo tu hita paingotok kita iya tuhatai jut do mamake namet laho tu ulaun nabalga. Ini harus kita sadari sebagai pelayan Tuhan. Kalau kita merasa kecil, merasa tidak mampu, merasa diremehkan, ingat Tuhan akan pakai kamu untuk pekerjaan yang besar, karya Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Alai di bagasaka porsia umma. Daido, unang gabi mangasangit tong kita kan? Saya betul horo. Boy ro pakyo ni batao nang pememe tao nang si pangaro ko udangi. Ale di bagasan pakirimon di bagasan hapor syautai pos rohata songon parhobas na makubasi ulaw ni dewata urupan ni dewata laho ulaw ni dewata no balga. Maka jangan berhenti untuk melayani Tuhan. Jangan pakai pikiranmu untuk mengerti rencana Tuhan. Sadok songon parmahanima dung di Papua borhat dang di sukube songo dia do namasa no disan songo dia do on ahado buano nami daong sadok borhat na porsia do nasida di nanyuarihon ni di mata tu nasida. Wah dohita, barani dohita, manang marsangka-sangka dohita, dina mangulahon ulaon haparladota. Gurang gobehita na songoni. Dakulan situ padi tapi gurang sadok buhado hita maka porsiai di matatai naung sorangi
Nama buan haluau tuhita. Nama ngaleho tuhita posni roha. Jala idama maritehite hasosorang ni tuhata itu portibion. Narodo ibana sen banua gijang tu portibion. Madapotok kita. Yang berarti bahwa Tuhan itu akan hadir selalu dalam kehidupan umat manusia. Dia akan selalu bersama dengan kita, menjalani proses kehidupan yang Tuhan berikan kepada kita. Tapi ingat, kehidupan itu adalah kehidupan untuk Tuhan, bukan kehidupan yang akan menyenangkan dirimu untuk memuaskan hatimu, tapi kehidupan yang untuk menyenangkan hati Tuhan dan untuk memuaskan hati Tuhan. Karena apa? Rencana Tuhanlah yang akan kita kerjakan dalam dunia ini. Jalani dong. Di bagasan Tikio tuh hita di bagasan pestata di bagasan Boringinon. Asa nganogiok kita mahatani di mataon. Asa taukap marohata. Tajakom maharoro ni tuhatai tu bagas rohatai. Ai ido Bethlehem dihita. Rohatai do Bethlehem dihita. Asa jupangmu madisi sorang tuhatai. Jupang ni dongamu ma sorang di mata diho. Dan perlu betul tu mertengah di rohamido Bethlehem. Di sido sorang si baluai, si buan pakirimoni, si buan haluauni, laos di si mahoboi pajupang do tibana ganupari. Ido asa disuruh hita mabuan barita nauli tatogihon nahumaliangta asa bui pajupang dohot Yesus napasonang rohatai ido bahina unang jut roham alaikon las do roham ay di rohamido sorang Yesusi ay di sido Bethlehem diho haso sorang ni Yesusi. Asa boy hita mangula ulaw na di tonga-tonga ni ngulut taon. Sila ni dong naparpudi mo nate? Ate, naparpudi mo? Ido. So ano ma las roha? Ido. Las marohata. Tahu homa. Narodo Yesus itu hita, narodo Tuhan itu hita, mada potok kita. Naing niat doi mana tinggal di tonga-tonga tarap dohot kita. Selain unang mabiyar ho, unang ganggu beho, alelas maroham, mangulahon tohonami, mangulahon haparaladomi. Unang pikirin asing. Memang dang bui mamora mulu gawe parhalado. Alai bui do toktong di bagasan las ni roha mangula kaulaon. Itu kan mulu las rohata kan maul do hita matua. Itu kan mulu terus do hita becut lam tabba kan lam peot mo musion kan. Koni pe dung 50 tahun nga abe. Kali-kali besok kan nggak kencang lagi supaya kita nggak beli apa skincare untuk mengencangkan, tapi sukacita bersama dengan Tuhan. Kelahiran Kristus membawa berita sukacita, damai di hatimu, maka kita akan bersukacita. Tuhan ada bersama dengan kita, sambutlah dia di hatimu. Aido Bethlehem dihita, beta hita tu Bethlehem. Beta hita tu Bethlehem. Beta hita tu Bethlehem. Amin. Martangnya kita. Mau lihat tema Tuhan. Nunga sorako tutonga-tonga nami asarap dotami ho ale Tuhan. Madongani hami
mangalehon gogo di hami, asa margogo kami, marhatauo kami tuho, mangulahon ulaumu maritihite, hapar haladon nami, gabe parhalado di tonga-tonga ni huriamon. Dongani kami Tuhan, leo di kami las nerohan ng pason, nang disalut aka keluarga nami pe. Na daw holang siya kami, do na jonok siya kami pe Tuhan, di bagasan pangaramutiyom mo. Ali Tuhan, nang di bagasan tikyon, dinaong mardalan, ulaon ni Huriam, ulaw mo marititi Huriam akabibi, sinodi gudang. Ali Tuhan, homa namadongani, maniroy-roha ng pikiran, aka panitia ng aka sinodestan. Salu na may hupasat tami to homardala mayro denggan hobar tulomo ni roham sabing. Nang diparsauran nami di bagasan tikyo pe Tuhan, marningot nami dia ka ruas ni Huriam, natungod di bagasan habot ni roha. Ale Tuhan mangidu mangilik kami gomos tu adupamu. Homa ale Tuhan na mangapuli ruas ni Huriam na tongod di bagasan abot ni roha. Pos roha nami lehonomu do sikat ni abot ni rohai. Akasilas ni roha tujulan nyarion. Ido pakirimon nami tuho. Nangaka ruas ni Huriam na tongod di bagasan parsahiton. Nah di rumah sakit Tuhan, pasu-pasu aka ubat, si panganon sinumon, aka alat-alat medis, tenaga medis, salu name Tuhan, dalammu laho patupahon hamamalum di parsahiton. Papos rohani keluarga salu. Mulu pele Tuhan, aka dongan nami na di bagasan pemulihan di Jabu. Tuhoma hupasatami Tuhan. Pasikop hai pasoni. Tu salut akadongan nami na di bagasan pemulihan. Martabataba kasalas ni roha ala ido ale Tuhan sakap mu di tonga-tonga ni ngulu nami. Pos roha nami. Sesa dosa nami Tuhan. Jalo matangyang nami on. Mangasahon gorna anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangya kami Tuhan. Amin. Mare de mahita hukma tapasahat peliata tu di bata. Si palua
Jonjong maita salong. Jonjong maita salong. Sai sondangi marohaku, ale Tuhan Yesus asa doa tamaruli lihat tubuh bumi, asa ngabuni debata. Dame, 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 madi jolma, lomo ni rohani debata, doi ta jolma. Tatangya ko mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo aroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nileomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mega beuap na utus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulo na rajaw mo ditonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay maroan nami marite ite todim. Asalam utadami godang ni si leon-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ramaita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang, sai pinar badia magoarmu, sai roma harajaunmu, sai saut malomani roham di banua tongol songonan di banua gijang, leon matuhami saderon hangulan siapari, sai sama dosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodona punah harajaun, dohot hagogoon, roh dihasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata amata. Dohot parsauran itu di parbadia ma. Nama dongani jalan nama masu-masu hamu saluh na. Amin. Persijalangan mai tadi bangku tabi. Shalom mamang inang. Adorang somartangia kita tu si panganon. Talema taparadema diri talau marsi panganon ale sebelum mangan. Sebelum martangiang, mari kita menyaksikan para parhalado ina dan kawan-kawannya akan menampilkan sebuah tarian. Kami persilakan. Musik.
bodo menawer hita tuaka perempuan na menortor. Jalan tu mau liutos namar sigor-gor nasotu pamajadi holong ni rohana binoan ni Kristus tu saluhut manusiai. Oh Tuhanku romer sopa au tu jami mau liate di pasahat roh haki. Oh Tuhanku jalom puji-puji aki sai gabe warna justi jolo Tuhanku tole dehon dan basari Jesus tole pondoh etenau rodo ibana sia suko manobos jamana di panusaoni tole endehon ma ta puji-puji Jesus tole ta sumbata pasanap malwarna haleluya amin amin haleluya amin amin haleluya amin Tepuk tangan yang meriah. Jadi alanong dihibur aka perpud hita mariteon tortor sonaris tikina mahita marsi panganon alai dan nama kurangi sangap prasmana dohita di aula jalani upasatai matu nang padita boru sinaga mabait tangiang parsi panganon. Tapasonang mamanginang, tapasada marohata, martangi ang mahita. Ale